In i kom anyira cwili ni kikome. Dako Me ka gwoke acel. ki cinge nen aber. Ber. Nongo amyero agony take compliment wek inge pien kono o ka mo ni jagwok ngo mo tye ka keto cinge i kome ba lapenye ni dong nongo pe amito o. I dog gang mukene wa laceri pud gipoko kobedi ba. Arye i cing. I tell you. Dok bene i dog gang mukene kobedi dano weng dano pud camo i cuburia acel. En Ma- ladiro akwon Eh. en ma inongo ca kol acel orye kany kuca orye kany nongo dano pud camo kenyo gilwoko cinggi en i pii en in ilwoko kadi cingi col an dok omyero alwok i ngeye kenyo. Ngeye kuca ni Pud tye wa kom bedo i caro mukene pien en tye lunyodo mukene ma dong gitye ki wic moni ni lok me poko dek i plate mono wanya Eh, woro woro. kun ka ineno mot i lok me yoto kom nongo dok ngo Nongo dok- nongo konyo tye maber konyo, Neno? yes. Pien in itye ki abworo itye ki ngagi watye ka toro cingwa kacel meno two nya i gang Yes. Neno? Ento ka gipoko an ayelo ki mega in bene iyelo ki megi poko mere marom peko pe Ento tye i gangi mukene ma pud tye cik mukene tye ma kigwoko iye ma ka dong io iye mere lamera ma itye kenyo kany. Cik me tekwaro ki woro mwodo gweno kuk gi nga gini tye iye nyo gwok ki kwica nyo in inyamo giri pud en kodi gin-nu omyero dong kong imwole. Mwole ka dong itedo ki gang mwole ka jwok odiyi manok ngole i centa. Inyam co idugi bed irom. Duny dogi o as simple as that by the way down to like. Jami mapol olokke. An atitti bene ngo kikome mukelo alokaloka eni weng nicakke i kare ma con paka nakanaka bene ka ineno i kare macon dano bedo ludok dano ocako bone guboke dano obino gin moni gumeni kobedi wan watye ka ruko bongo wa ready made dong obino waa ki i second hand watye ka ruko ready made itye ka niang we so that is a process en kit ma nongo dongo lobo bene obino kwede i kit man me cam pa lutino anyira ka inen icito i gang laco-gi but ka inen icito i gang laco-gi right now Alego in macalo latin anyaka behave ok That's true. behave uh, gin mo keken ma giwacci ki kunu winyo weng kore ki kore ci ka in idugo giri gangi imoko tammi. Kakare. Pwod twal lwak ducu ma luwe Tami Ber Television ki nino matin pud watye ka medde ki yub man me kit mon ki co atye ki Bella Baby i studio botwa kany me Vibe Records of course lapeny tye acel keken Pe amaro kit iguda kwede aye no. Eh, wek awek drawing gute do. Long time. Long time too. Apwoyo Itye nen. nining? Atye maber. Amaro kit inen kwede nen mwonya oko. Um, in i kom anyira cwili ni kikome. Dako Me ka gwoke acel, ki cinge nen aber. Aa, kong wawek lok man ni gwokke ki cing ken ka kono ngo ngo gini. Me acel waket mere ni in dong iber. Kono itye gwokke keni nyo ngat mo tye gwoki in dong iber. Nongo myero agony take compliment wek inge pien kono o ka mo ni jagwok ngo mo tye ka keto cinge i kome ba lapenye ni dong nongo pe amito o. Lok tye acel. Yes. Acholi onongo yam con ka Ka nyako ma kikelo akela i gang, tye kwai dek mukene tye ma kiwaco ni mono myero pe ocam. I kine ka dako ma kikelo kong pe mwodo gweno, pe camo ringo dyel. Tye kwai dek moni kenyo nyige aryo adek actually pole bedo ringo dyel ki ringo gweno gini pe gicamo. Ento i kin nini mon ma gitye eni i kare man me yalwak eni gitye ka mwodo gweno, gitye ka nyamo dyel loko magwar ma pe dong twere. Eh, waket ni in kobedi mo otingi-o, tar owiti oteri-o i gangi, gwok tung i amuragi, tung i nwoyagi kwica, ci kimiyo gweno i cingi, in tungolo co oko, itwako co bene mamit, ento gimiti pe icam. Lokke relle kato. Ok, wek ka apwoyi. Apwoyo. Ber. Um, iwaco maber ni i kare macon, i kare macon onongo dako ka giporo bedo i cing dane. Kuman ba? Yes. Ka dane pe nongo waye pa laco tye. Neno wai bedo i cinge kunu. Ci dong kodi jami eni-ni weng wan yang ka itye gangwu nongo gipwonyi-o. Pien an bene nongo gigangwa tye dako pa omera moni ma kikelo ma nongo okato en ki i kodi jami acel-li. An bene ka acito gangwu nongo bene akato en ki i kodi jami acel-li. An eni-ni weng obedo ka lubbe i kare macon-ni pien ni onongo anyira cito bedo i cing dayo kong. Pingo ibedo i cing dayo? Pien ni gang eno-ni gang manyen boti. Tye jami mukene ma myero ipwony, calo in ni icamo kwon nining, idego ree, ngagi, ka i komi pe in wa yang pe itoro kwon ki dano ki ngagi. Eno-ni jami ma myero an angeyo. Ci aniang we. Pien kono an amwomo ata, acako ree mo kedi in bia ki lema. Ento nongo myero kong daana otit oko ni in ba ka ibino gang kany, yo kulu tye kany, wan kany pe walego gina kuman dek eni ni kadi ka nongo in keni ma gin ia ki cen ka dong io i kaka eni dong pe icamo nen we. Ento dong kombeddi ca-ni wan wa o ka mo ma dini obino ok dini obino ma dini obino ka dong in icito ipo i gang moro kole labolle. Inongo dong ka itedo dayo dong mere waco ni aa wan kany bene pe wuyalo dano wan mere dong gilego alega lamego cam mere kwon inongo ni be i ada pe gibiyeli ka iweko ibed kedi ibedo kedi ito ya ito mere tap nen loki we. Co in dong kwon. Dong mere kwon pien gang moro kole gin deg lok moni kono ngo tekwaro kono ngo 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 kono ngo gin gin nongo ginongo calo kono jok jok ya pe dong angeyo iti nene we dini obino oloko bute moni o. Ineno weng. Co eno ni bene oweko dong kobedi mon bene ocako cam. Nongo pe giyeli ba? Tye dek mukene tye ma ka icito i gangi ka kiyeli ibicamo, ka pe kiyeli pe ibicamo. Tye mukene tye ma kadi kiyeli pud pe ibicamo. Ma in ibolo iye ni gwenogi-ni, wa tong gweno pe ibango, kadi giyeli pe icamo. But kombeddi en dini okelo oruco bute mukene, bute mukene onongo pud odong. So dano obango tong gwenogi? Ai atye wa kombeddi bene ka kare abango mega mo dong. Eh, loko mo bene pe iye. Ki dong mukene kombeddi watye in the world ma en kwan bene tye iye. Ineno we? Kwan obino oruco bene jami mapol. Ineno we? Ma ka in icito i gang kwan, Pwonye dong loke-o. Muni obino okelo pwonygi moni bene ma wan wakobedo wa adapting watye kwede wadoko kwede bene wa i care ineno. So eno ni weng tye cam mogo ma onongo yang bene pe botwa ma icito Kampala idugo kwede. Odugo ki magoroni. Ya ineno dwal adwala calo twoni wagoyo rwat i wiwa lokke nongo otum woko. Muno okelo mege, kwan okelo mege, dini okelo mege tye ka rwenyo tekwarowa. Kombeddi en dong gikwo pa muni ki ngagi. In dok pud ipo i cing dani mere we. An wan onongo iwani kedi wacune ki kany wanywalo be mogo lutino aryo. Ka dong kicalo limo Wacito anyuta anyuta Nyute. ce dok ya dok ni acito ka Anyuta lwoko inen ba? dok ni acito atero pii pa pa kwara ni ocit olwoke ki pii malyet dong peke. In dong ka lwoke mo tye ci lwoko dog kulu odugi. Odugi tero ki cam dek tero kero. So lok meno dok Iti nene we. aku wang giyala ki lok agweno gi ni dong pe tiyo. Wa Anyama an nyama. bene mi awoci dok loki. An abilimo lima mo yang gi kenya mo tung pa labek kuca. Gilima giyala ci nen alip apar. Atedo kom kwon ma kom kwon mada Mada mere ni. ma kong bene Ka icito i gang ma nywar tye iye, an acito i gang ca-ni, gitwomo kong nyim mo kikopo abicel, arego apar. Cal gin ma bedo ki gangwa pe angi kwede, pe dok omiyo abwoli. Nyim mego abicel. Nyim mego abicel, cel irege arega i kom kidi. Kwone bene reko. Omego, gicokka bongo ma myero alwoki, bongo ma kigoyo ki matafali wa i mwaka okato, ma gigwoko agwoka. Alama tar acel. Amit koko. Nga nyonge ki bongo. Dok adok mere we. Ya kenyo ki kenyo. Oya! Adugu gang cinga weng opwaco. Ingeyo wa a ki ka mapat pat ki dong alega alega ni ka anyaka moni obino i gangi ter mo mot pe iru wek ongi angiya pien ka iweyo iteyo cap cap en oweko kobedi an dong ka acito kuca abino aboki Ni daa otimme kuman, nongo dong in ibitero calo dayo weng drum. En oweko gubedo anyira dong ngo deg lok me dayo. En dong mito ka inongo cware gibedo i te town kany, ginyol loko ki i te town kany, latin acel aryo mo kong obed tye. Ka dong ocito car, kadi ka in dong imiyo tammi macalo in dayo ni in ba latin i komi bot kono ngo. Lutino tye do, wan dwogo i town kany nongo keny. Itye nene we. Lok moni ni kono dok ngo pe gicamo ngo, ka dong wan watye wan i kedi town kany. Gweno tye. Ii, acamo wa lakuki. Nongo lukulu ci odonyo. Kele kele ka penyo lapeny moni ni ni gire ingeyo waromo ye ki kite iwaco kwede ni dong dano piny dong odongo ki nga gini Ki dong waromo wa- mudo gweno dano bene obedo ka poro i Ka poro kaki mapapat mapapat, ineno we yes. Mm. Acholi yam onongo dano nyomo wade neno waye cito tongo keny ka moni kuca In idugu kany, in dong gikeli mere dako. Yes. Nya pa ngadi ber mada nongo ocito olimo lim odugu. In dako i komi. Cere moni cere moni. Ento kobedo wa o ka mo, en oweko wa i kwan oloco-ni. Pien acito ka kwan i loka nam, anongo laloka moni kuca ogamo wanga me para ko. Akelo kany, eni tekwaro mapat, kuca mapat. Ineno wai, kuca gin mwodo. Gimwodo, kany aye pudi. Ka atwono pe kok cabit aryo, ci anene wai. Paka en ma kikelo i ota-ni mwodo. Tye patte moni kenyo ma waromo ye ni waromo mwodo gweno woko. But tye kodi cam moni i gweno ma polle aneno calo iwaci ni waromo ye mon mwodo ringo gweno ki patte mukene but tye pat moni kenyo tye ma mon omyero pe ocam. Kadi dong nongo gwok te itye ka camo gweno ma pe kiyeli but tye pat gweno moni kenyo ni myero pe ecam. Aryo, me acel widi wi gweno cet nongo tye iye tyen gweno, bwom gweno, wiyegi, ngutegi, those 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 jami matitino eni. Eno ni kitero ni yes kitero ni meno co co aye myero ocam ki dong ye lukur ce eno meno cam pa co but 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 waket kong ni akuku weng akuk yes ye pa won gang but waket kong ni kubedi bela wan in ia ki kany ci wutye ka rwene wun ki laremi mo ma nyako but in ki gangi giter gire gweno jami meno iweko ki laco but iromo mwodo gweno gire ki jami mukene weng. But io i otel mo ma kinongo jami eni weng pud tye so laremi ni owaci ei latit dek ngo ma tye kenyo watye ki ringo gweno wi dine pud tye okuke bene pud tye ki nga nga gini laremi waci kel lacet En larem ma dako en larem ma dako Iwinyo nining? Tye yo mo tye ma iromo juko ni eni pe cam pien ni nongo iromo weko camo pien en tye ki i otel kece woro ni en i carry forward wa i otel nongo myero dako pe ocam. Carry forward mo peke. Eh. Right now as I speak carry forward mo pe be pe abijuki pien wa an bene acamo. Pingo? Ka kigang aye Cane pe bicamo. biacara. Okay? Cane biacara ma ngat moni So tye ka iye. kigang ma itero atera iye pe bicamo? Ka kigang ma an atero atera ma gang ma laco tye iye. Eh, eh. Eni kadi dong itime ni wang ami, ami lakuku ki nga ki ki Lakuruce lakuruce. gini, yes. Pe dok an aromo toko wa bwome weng laco acel ni ocame gani o weng jal ikwoto i ot do. In ikwoto i ot. So ka ka i restaurant i biacara ke wun wunyamo mere gin anyama? Yes, i restaurant ma ma kobedo cani bene an adok anongo lakuruce gibulo gicato pat. Ko igamo co wa acel mo aryo mo go co oko i wii. Bed tye. En i nyim uganda pub kany i street gire eni kany. Me lukuru ce orye Dako ba. mo peke ka kenyo because right now people are in business okay. Yes. Uh, yaki kodi cat eni ni onongo Onongo peke, peke. yeah. Dano loke ki jami aloka. Atye ki gweno omiya kabir, atye ki ngo omiya eni ni, atye ki gin. No pe man kobedo ca ni tic nok i cing dano people are creating their own jobs. Yeah. So in order for you to support somebody, nongo dong an pe aromo cito ka wilo cogo. Amito en moni ma ringo tye iye ni. Yes. And secondly, an omegina ki gangwa gidek gira lakuku ni ringo pe iye. Ya, gin dok degi. Eh, gin Kun en degi. cam aco. Uu, gidek do. Ya, woi man oneka o. Eh, gin dek giwaco ni ringo gimito ringo. Eh. So in imito imi en Em, omyero em, imi em, en moni ma eh, pe eh, peke. ma pe Ineno peke, be? en awobi onyam Eyo. co. Ka wek bene oyeng, pien in itedo ringo gine keken, gwene keken, omyero dok iony muranga i ngete pien yeng ko, lok iywero pig dek nga yeng? Ngat mo ma yeng pe. So, So that is it. tyen lokke ni cam mogo ma onongo yam con Acholi i kit me tekwaro gire gigengo mon pe camo ni i kinini pe obitiwu. I dog gang mukene pud tye gigwoko. Yeah. I dog gang mukene wa lacedi pud gipoko kobedi ba. Arye i cing. I tell you. Acana eno ni. Dok bene i dog gang mukene kobedi dano weng dano pud camo i cuburia acel en Ma- ladiro kwon eh, en eh. ma inongo cakol acel orye kany kuca orye kany nongo dano pud camo kenyo gilwoko cinggi en i pii en in ilwoko kadi cingi col an dok omyero alwok i ngeye kenyo. Mano dok kodi camo ni we gang tua ma i ngeye ngeye kuca ni. Pud tye wa kom bedo i caro mukene pien en tye lunyodo mukene ma dong gitye ki wic moni ni lok me poko dek i pledi mono wanya. Woro. Woro. Kun ka ineno mot i lok me yoto kom, nongo dok ngo? Nongo dok Konyo. nongo tye maber konyo, Neno? yes. Pien in itye ka buro, itye ki ngagi, watye ka toro cingwa kacel, meno otwo nya i gang. Yes. Neno? Ento ka gipoko, an ayelo ki mega, in bene iyelo ki megi, pok mere marom peko pe. Ento tye i gangi mukene ma pud tye cik mukene tye ma kigwoko iye, ma ka dong io iye mere lamera ma itye kenyo kany. Tek icweri mari in icito pi okeca ki anga gi kany oko. Co ka in dong idonyo i gang mo ma pud en lok man me cik me tekwaro ki woro mwodo gweno kuk gi nga gini tye iye nyo gwok ki kwica nyo in inyamo giri pud en kodi gin-nu. Omyero dong kong imwolle. Mwolle, ka dong itedo ki gang mwole, ka jwok odiyi manok ngole i centa. Inyam co, idugi bedo iromo. Duny dogi o. As simple as that by the way, down to like. In iya wiya yawo. Like that is it, Kapi. Inge ipoyo wiya gin acel ma there's a day ma niang wacito i party mo ma actually lutino anyira ni gidek camo dek mogo ma gitedo gango calo like muranga gi Bo bo gi agura gi, bo ngagi, agura gi dek ngo. tena kitedo dek ngo tye kenyo bo agura tye kenyo akeyo ma gidwanyo buga gi ki nga nga those greens aye gitedo gi kare lutini guwite i gudi lutino ocito yuyo waya o Rao, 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 rao. Gurikke Gudwogo, ma eh, gidwogo. gurikke madidit, gudwogo kanyo, ah, wan watye maber, wan watye maber. Wan watye ka paro lutino ni, ah, wun dong dong wubidonyo i bar ka myel koni kecgi ni ko cam mogo ki nga nga gini, ka dong wukur ringo moni kitye ka tedone i ngeye. Ni wek akur watye maber. Lutino odonyo i bar neno akiregi. Kare ic tye murikke ma pe item. Now this is a confirmation ma dong wadonyo de bag i room gi ka ma gitye ka loko iye bongo ki nga waneno dong kavera mile amila dong jal. Wek pe idem camo. Inge iyub dano teri late. Dek cek. Iyub dek cek late. So in dong nongo myero iti ki wi wek ikony komi. Iti niang we. So that is it. Gi dong Ka calo myel gi eni ni, pe iromo myel ci icito ka cam cut. Kong myero icam, iywe, Settling eh, kong. ka pe Digestion mono odec kong cubi i- wa ki i kin dano. Ci in ingoko No. ngoko waya oko ka maleng. Celeb, celeb omako lapena. Yeah, eno ni mere uh, tamma kit ma aromo wacci kwede ni jami mapol olokke. Yeah. An atitti bene ngo kikome mukelo alokaloka eni weng nicakke i kare ma con paka naka naka bene ka ineno i kare macon dano bedo ludok dano ocako bone guboke dano obino gin moni gin moni kobedi wan watye ka ruko bongo wa ready made dong obino waa ki i second hand watye ka ruko ready made itye ka niang we so that is a process en kit ma nongo dongo lobo bene obino kwede i kit man me cam pa lutino anyira ka inen icito i gang laco gi but ka inen icito i gang laco gi right now alego in macalo latin anyaka behave okay That's true. behave Gin mo keken ma giwacci ki kunnu, winyo weng kore ki kore. Ci ka in idwogo giri gangi, imoko tammi. Pien en aye ocito ka nyuto ni ber pe gibiwaco racci cucut. Gibiwaco bot wodgi ni dong odwogo oko, ni eni ca cam ata, eni kono nga, lamego eni bedo kuman kuman kuman. Itye ka niang? So alego ni in ka nino mo gicwali ka nyutti nyo iporo apora nyo nga gini, i kare moni me acelle eni me dwe acel aryo adek eni, di kong kiti. Ee, itimo en kumeno. An dong amini triko ni ka inongo di, ngole mere kadi bot jirani tim moko. Yo co kiryo ki dek Yo mo ci idugi. Iduny dogi oko. Nongo Buk lok bute, buk bute dogi. Wun ma lubo wa i Tammy Bear Television ki nino matin mi tammi i comment section piny botwa kenyo wek waniang ki lapeny mo keken ma itamo ni omyero wan onywaki. Ento madit makato ducu nen ni subscribing. Ka itye ka timo subscription ma megi, i liking, imiyo comment, i sharing, Ento wek wi opo ni, dek mene ma dakoni myero pe ocam ka tye i gangwu? Gweno tye i kine? Dyel tye i kine? Kece ngo kikome-ni? Wan botwa ki i ot dano weng mwolo yo.